bosku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jumpa lagi di channelnya bung otomotif kali ini saya kedatangan lagi konsumen bosku ya motornya motor remaking tahun 2016-2017 kalau konsumennya ini mengeluhkan kalau motornya ini nggak bisa starter biar pagi siang tetap nggak bisa starter walaupun kita sudah pencet si bagian starter ini bosku ya beberapa kali tetap nggak bisa padahal si aki ini baru ganti dan di instrumen ini masih oke okay semua bosku ya untuk pengecekan ini nanti langsung kita cek apa sih kerusakan di motor ini bosku ya. Kita coba dulu untuk starternya. Dia nggak bisa. Langsung kita pengecekan. Langsung kita pembongkaran bosku ya apa sih kerusakan di motor remaking ini. Eh bosku sebelum lanjut videonya jangan lupa di, to di klik tombol subscribe-nya. Dan jangan, dan jangan lupa di like, komen, dan subscribe-nya. Supaya channel ini bisa berkembang dan bisa memberi manfaat buat bosku semua. Kita lanjut pengecekan bosku ya. buat bosku semua yang mau ngecek motor emaking ini apa sih kerusakan atau bagian staternya yang pertama langkah pertama kita hidupkan dulu kontak bosku ya setelah hidupkan kontak kita langsung hidupkan rating terus kita langsung klakson bosku ya itu untuk mengecek si bagian akinya bagus atau enggak nah disitu akinya bagus bosku ya masih kencang masih bagus terus langkah keduanya kalau bosku pengen tahu kerusakannya di mana, di batu arang atau di bagian yang lain, tinggal langsung di starter bagian sininya bosku ya. Kalau misalnya di sini di starter nggak mau, bosku langsung nunduk ke bawah. Kalau untuk motor remaking, dia adanya di bawah jok sini bosku ya, sambil di starter si tombol staternya, terus bosku dengarkan di sini ada bunyi nggak? Nah, kalau bosku ada bunyi seperti itu, kemungkinan motor ini kerusakannya di bagian dinamo starter atau bendik bosku ya. Langsung kita pengecekan dulu bagian bendik atau di bagian dinamo starter. Langsung kita buka bagian joknya. Untuk bagian bendik starter emaking eh, di sini bosku ya. Makanya kalau di starter dia nggak mau hidup, terus bunyi seperti ini. kalau bunyi seperti ini berarti itu kerusakannya di bagian dinamo atau enggak bagian bendiknya yang rusak kemungkinan untuk bendik ininya masih bagus nanti langsung kita coba bagian dinamonya bosku ya untuk langkah selanjutnya langsung kita buka bagian dinamo starter posisi dinamo starter di making ini ada di bawah jok seperti ini bosku ya saya tunjukkan di ujung sana di sini kita perlu buka baut 8 atau untuk membuka baut 8 nya pakai kunci 8 bosku ya nya di bagian bendik starter dia bunyi cetek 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 seperti itu, bosku ya. biasanya kalau untuk bendik jarang rusak, tapi di sini ada namanya dinamo starter untuk membantu si starter itu bekerja, bosku ya. Sudah itu terbuka, langsung kita dipukul aja. Si dinamonya biar lepas. Langsung lanjut buka tempeng di sebelah kanannya, oke. langsung kita buka tembeng yang sebelah sini langsung kita lihat untuk bagian dinamo starternya. Kalau bisa untuk membuka ini harus pakai mata obeng atau enggak kubin yang bagus terus ya. Soalnya rata-rata di sini bisa selek si bautnya untuk membukanya ini. Dan hati-hati kalau sudah selek agak susah untuk membukanya masukian. Harus ya. kita harus buka soket yang di atas nanti di atas yang harus ke benda. Si buat ini ada dua biji. Terus jangan lupa sebelum kita bongkar untuk bagian dinamo starter ini kita lihat satuannya di sini musti, ya sini ada titik. Titik ini tembus langsung ke bawah sini, Bosku ya. Kalau Bosku lihat di sini ada lurus dan di perumahannya ada lurus juga. Nanti pemasangannya harus sama, Bosku ya. Supaya nanti si putaran si dinamo itu enggak terbalik atau memutar melawan arus, melawan arah. Lihat satuan di sini satu satu dan di atas sini, Bosku ya. Jadi harus lurus. Langsung kita buka setelah dibuka bautnya Nah jangan lupa setelah dibuka dilihat bagian magnet ini bosku ya Di sini ada yang lepas atau enggak Kalau misalnya memang lepas bisa dilem atau enggak diganti perumahan ininya bosku ya Nah yang mau kita cek sekarang di bagian dinamonya sini Nah di sini bisa kelihatan bosku ya Dari pertama membuka Di sini kotorannya banyak dan di sini dinamo starter ini, nah ini, ini namanya batu arang, bosku ya. Batu arang ini sudah tipis sekali, seperti ini. Nah batu arang sudah tipis, kiri kanan sudah tipis, seperti ini bosku ya. Makanya si dinamo itu nggak bekerja dengan maksimal. Maaf hasil dia bunyinya cetek cetek seperti nggak mau ngangkat si bagian bendik starternya bosku ya. Jadi bendik starter itu masih bagus, jadi kerusakan di motor ini, cuman di bagian batu arang ini, ini batu arangnya harus diganti bosku ya harga satu setnya batu arangnya untuk emaking sama MioJ sama aja harganya sekitar 40000 dan nanti langsung kita solder seperti ini si bentuk batu arangnya ini habis sekali bosku ya dan yang satu lagi yang ini ini harus disolder bosku ya untuk memasangnya supaya memasang nempelnya sempurna lagi seperti bawaan pabrik nah yang ini bosku ya yang satu ini kita kelihatan nanti kita solder untuk pemasangan si batu arang yang satu lagi <tuh> oke okay, bosku langsung lanjut pemasangan untuk kode batu arangnya di motor emaking ini kodenya sama dengan motor J yang lain di sini kodenya 5 TP bosku ya kosong kosong harganya 40.000 bentuknya seperti ini batu arangnya yang baru Jadi kalau yang satu ini langsung bisa dipasang ke bautnya Dan yang satu ini harus disolder bosku ya Posisinya nanti dilepas dulu yang bekas itu Nanti kita lepas dulu bagian yang satunya lagi Nanti langsung kita solder si batu arang ini yang satunya lagi Oke lanjut bosku ya untuk pemasangannya Halo bosku, untuk uh, pemasangan batu arang ini sudah selesai Mau langsung saya coba motornya ini Bagus atau enggak setelah penggantian batu arang, Bosku ya. Kita kontak langsung kita starter bagian starternya Oke, Bosku. Jadi di motor remaking ini kerusakannya cuman bagian batu arangnya aja yang mulai haus atau mulai rusak, Bosku ya. Untuk penggantiannya sudah saya bikinkan tutorial cara pembongkaran dan cara pengecekan untuk bagian kerusakan di bagian dinamo itu, Bosku ya. Jadi, kalau bosku pengen bongkar sendiri atau mencoba di rumah, silahkan. Sudah saya bikinkan video tutorialnya. Jadi, seperti itu aja, bosku ya. Video kali ini semoga bermanfaat. Sebelumnya, saya minta lagi, bosku ya, untuk subscribe, like, komen, dan subscribe-nya, supaya channel ini bisa berkembang dan bisa memberi manfaat buat bosku semua. Langsung kita coba sekali lagi, bosku ya. Langsung kita starter lagi. Oke, okay, seperti itu aja bosku ya uh, Ketemu lagi di video-video selanjutnya Salam mantap Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh